Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse. Faisons luire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Au premier jour du monde, le Verbe créateur fit le ciel et la terre, et homme à son image, le Christ, la vraie lumière, a brillé en nos cœurs, et nous chantons la gloire de notre Rédempteur. Au jour de l'alliance, Dieu choisit Abraham pour être l'espérance d'un peuple de croyants. Le Christ, le Fils du Père,
Psaume 26. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Le Seigneur est le rempart de ma vie. Devant qui tremblerais-je? Quand s'avancent contre moi les méchants pour dévorer ma chair, ce sont deux ennemis adversaires qui chancellent et succombent. Qu'une armée vienne camper contre moi, mon cœur est sans crainte. Qu'une guerre éclate contre moi, j'ai là ma confiance. Une chose qu'au Seigneur je demande, la chose que je cherche, c'est d'habiter la maison du Seigneur tous les jours de ma vie. De savourer la douceur du Seigneur, de rechercher son palais. Car il me donne en salut un abri au jour de malheur. Il me cache au secret de sa tente, il m'élève sur le roc. Et maintenant ma tête se lève sur mes rivaux qui m'entourent. Et je viens sacrifier en sa tente des sacrifices d'ovation. Je veux chanter, je veux jouer pour le Seigneur, c'est lui mon secours. Écoute, Seigneur, mon cri d'appel, pitié, réponds-moi. De toi, mon cœur a dit, cherche sa face. C'est ta face, Seigneur, que je cherche, ne me cache point ta face. N'écarte pas ton serviteur avec colère, c'est toi mon secours. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, Dieu de mon salut. Si mon père et ma mère m'abandonnent, le Seigneur me recevra. Enseigne-moi, Seigneur, ta voie, guide-moi au droit chemin. Alors qu'on me poursuit, ne me livre pas à l'appétit de mes adversaires. Contre moi se sont levés de faux témoins qui souffrent la violence. Je le crois, je verrai la bonté de Dieu sur la terre des vivants. Espère en Dieu, prends cœur et prends courage. Espère en Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Psaume 100. Je veux chanter amour et jugement. Pour toi, Seigneur, je veux jouer. J'avancerai dans la voie des parfaits. Quand viendras-tu vers moi? Je suivrai la perfection de mon cœur. Dans ma maison, Point de place devant mes yeux. Pour rien de vil, je hais les façons des dévoyés. Elles n'ont sur moi nulle prise.
Loin de moi le cœur comme tu es. Le méchant je l'ignore. Qui dénigre en secret son prochain, celui-là je le fais taire. L'œil hautain, le cœur enflé. Je ne puis le souffrir. J'ai les yeux sur les fidèles de la terre, qu'ils demeurent avec moi. Celui qui marche dans la voie des parfaits sera mon servant. Point de demeure en ma maison, pour le faiseur de tromperie. Le diseur de mensonge ne tient pas devant mes yeux. Au matin je les fais taire, moi, tous les impies de la terre. Pour l'approcher de la ville du Seigneur, tous les malfaisants. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, Amen. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Cantique d'Isaïe 26, page 274. Ce jour-là, on chantera ce cantique au pays de Juda. Nous avons une ville forte pour nous protéger du mi-mur et avant-mur. Triomphe de la nation juste, ouvrez les portes. Le Seigneur a décrété, tu assureras la paix qui t'est confiée. Confiez-vous dans le Seigneur à jamais, car il est rocher éternellement. Le sentier du juste, c'est la droiture. Tu aplanis la trace de tes fidèles. Au sentier de tes jugements, nous voici, Seigneur. À ton nom, à ta mémoire, va le désir de l'âme. Mon âme t'a désiré dans la nuit, du plus profond de moi, mon esprit te cherche. Même nos œuvres, tu les accomplis pour nous. Tu nous assures la paix, Seigneur. Attachés à toi seul, nous invoquons ton nom. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Psaume 95. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur de terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son
son sanctuaire, puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, Fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez la nuit, adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres et les forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, Amen. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. De Saint Augustin au IVe siècle. Nous trouvons dans l'Évangile 3 morts ressuscités visiblement par le Seigneur, mais des milliers invisiblement. La fille du chef de la synagogue, le fils de la veuve de Naïm et Lazare sont le symbole de 3 sortes de pécheurs que le Christ ressuscite aujourd'hui encore. La jeune fille était encore dans la maison de son père. Le fils de la veuve de Naïm n'était plus dans la maison de sa mère, mais pas encore dans le tombeau. Lazare était enseveli. Il y a donc des gens dont le péché reste dans le cœur, mais qui ne l'ont pas commis en acte. Ils ont consenti au péché, le mort est à l'intérieur de l'âme, il n'est pas encore transporté au dehors. Or, il arrive souvent que des hommes fassent cette expérience en eux-mêmes. Après avoir entendu la parole de Dieu, le Seigneur semble leur dire « Lève-toi ». Il condamne le consentement qu'ils ont donné au mal et ils reprennent souffle pour vivre dans le salut et la justice. D'autres, après le consentement, vont jusqu'à l'acte. Ils transportent le mort qui était caché dans le secret de leur demeure et l'exposent devant tous. Faut-il désespérer d'eux? Le Sauveur n'a-t-il pas dit à ce jeune homme « Je te l'ordonne, lève-toi » Ne l'a-t-il pas rendu à sa mère? Il en est ainsi de celui qui a agi de la sorte. Il est touché et remué par la parole de vérité. Il ressuscite à la voix du Christ. Il est rendu à la vie. Il a pu faire un pas de plus dans la voie du péché, mais il n'a pas pu périr pour toujours. Écoutons donc, frères très chers, et faisons en sorte que ceux qui vivent, vivent, et que ceux qui sont morts revivent.
Que tous ces morts fassent pénitence, que ceux qui vivent conservent cette vie et que ceux qui sont morts se hâtent de ressusciter. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Un grand prophète s'est levé parmi nous. Et Dieu visite son peuple. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire. En ce temps-là, Jésus se rendit dans une ville appelée Naïm. Ses disciples faisaient route avec lui, ainsi qu'une grande foule. Il arriva près de la porte de la ville au moment où l'on emportait un mort pour l'enterrer. C'était un fils unique et sa mère était veuve. Une foule importante de la ville accompagnait cette femme. Voyant celle-ci, le Seigneur fut saisi de compassion pour elle et lui dit « Ne pleure pas ». Il s'approcha et toucha le cercueil, les porteurs s'arrêtèrent, et Jésus dit « Jeune homme, je te l'ordonne, lève-toi ». Alors le mort se redressa et se mit à parler, et Jésus le rendit à sa mère. La crainte s'empara de tous, et ils rendaient gloire à Dieu en disant « Un grand prophète s'est levé parmi nous, et Dieu a visité son peuple ». Et cette parole sur Jésus se répandit dans la Judée entière et dans toute la région. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchi de la crainte et délivré des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut,
Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Pardonne nos fautes, efface nos péchés, Seigneur qui a porté le poids de nos misères. Que tes miséricordes se répandent sur nous, car par ton sang vivant, tu nous as rachetés. Béni sois-tu, Père des miséricordes, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus, l'Esprit qui nous a donnés, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Dieu saint, Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire Notre Père, Qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles.
Dieu qui as envoyé ton Fils pour nous sauver et pour faire de nous tes enfants d'adoption, regarde avec bonté ce que tu aimes comme un Père. Puisque nous croyons au Christ, accorde-nous la vraie liberté et la vie éternelle. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous